Maitei horyvéva opavavetévape, karai mbo'ehára Teodoro Salas, omotenondéva Facultad Politécnica, ha nendive omba'apóva oĩva Consejo Directivo-pe, kuñakarai reisãmbyhýva Paraguái ñe'ẽnguéra ha'éva hína mbo'ehára Ladislaa Alcaraz de Sigüero, kuñataĩ Delfine Levedel, oúva hína Mozilla rérape, mbo'ehára katupyry Limpia Ferreira, reiméva avei sãmbyhyháramo Facultad Politécnica-pe, mbo'ehára Domingo Adolfo Aguilera, omotenondéva Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ, Ingeniero Rocío Meza, reiméva avei Mozilla rérape, mbo'ehára Alcides Torres, remotenondéva ko tembiapo Facultad Politécnica rérape, ha opavavetévape ambojo'a che maitei. Ko ka'arúpe ñaime ko'ápe ha ñamomba'eguasu jahecharamo ko tembipuru, tembipuru og̃uahẽtava heta ñande rapichápe. Che ha'e haguéicha peteĩ jey ko'ápe oikóramo guare ambue aty, ha'e akue upéramo pe guarani heta ára ohasa asy rire, ñemo'ã ku ko'ág̃a ojupíva yvate yvateve ha peichahápe ohupytýva umi mba'e ymave ndoikéi voi va'ekue ñane akãme ikatutaha ohupyty. Ha péina ko'ág̃a peteĩ mba'e tuichaitereíva opavave jaipurúva, guaraníme oñembohérava ñanduti, castellano-pe ja'e chupe internet. Ha pe ñandutípe téra oñemoĩ va'ekue chupe ndaha'éi voi peteĩ paraguayo omoĩ va'ekue chupe, peteĩ pytagua, peteĩ alemán hérava Wolf Lustig. Ha pe karai omohenda va'ekue guarani ñe'ẽ ñandutípe, Universidad de Mainz, Alemania pegua ha'e. Ha ha'e ojuhu pe internet ojoguaha ñandutípe, ha upévare opyta pe téra ñanduti. Ha pe ñandutípe ñamba'apo hag̃ua, ñandutípe jaikove hag̃ua, ñandutípe jaikovekuaa hag̃ua, jarekóma térã peteĩ tembipuru. Pe kundahára oje'e chupe guaraníme ko'ág̃a ha castellano-pe oje'e chupe navegador. Ndahi'aréi ñaimékuri ko'ápe ha jahecharamo pe tuichavéva, 42 mil ñe'ẽ oñembohasákuri upéramo inglés ha castellano guaraníme. Ha pépe heta ore pytyvõ Facultad Politécnica pegua mbo'eharakuéra, ápe omba'apóva oikuaa porãva mba'éichapa ñambohéra va'erã mba'épa he'ise umi mba'e oĩva pe tembipurúpe pe ñandutípe. Ha péicha avei ko'ág̃a pe tembiapo vaichánte mbykyve hague ha pe tembiapo tuichavéva ojejapo hague rehe ko'ág̃a mbykyvéma kuri. Ha pe he'i kuri ñande mbo'ehao sãmbyhyhára ha motenondehára abril-pe oñepyrũ ha opa agosto-pe. Ha péva pe mba'e iporãvéva sa'ivéramo jepe umi ñe'ẽ oĩma ikatu hag̃uáicha ojepuru. 5600 arigui oĩma oñembohasa va'ekue. Ha péina ko'ág̃a oĩma ha ikatútama opavave jaipuru. Pe añe'ẽite va'erã opavave ñamboguejy pe pumbyrýpe, ajépa, ha jaipuru meme. Pe ñaikotevẽ jave, taha'e ha'éva mba'e jajaposéramo pe ñandutýpe, péa ikatúta ko'ág̃a ñanepytyvõ. Che ame'ẽse che aguyje mbo'ehára Teodoro Salas, mbo'ehára Limpia Ferreira-pe, ikyre'ỹva oikóva akóinte orendive upépe pe romba'apoha rupi. Ha avei upéicha mbo'ehára Ladislaa Alcaraz de Silvero, omotenondéva Secretaría de Políticas Lingüísticas, avei Mozilla, ha ápe ñane irũnguéra avei oñemboja va'ekue ha ipahápe omba'apo va'ekue ñanendive oĩva Instituto Superior de Lenguas Universidad Nacional de Asunción-pe. Ha umi apytépe ha'e haguéicha peẽme oĩ ko'ápe che irũnguéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua. Chupekuéra che ame'ẽ pe aguyje tuichavéva ha pe peteĩ mba'e che ha'ekuaa hesekuéra ikatupyryha ha omoĩhague oikuaamíva guive ikatu hag̃uáicha ko tembiapo osẽ porã. Ha avei peteĩ jehechakuaa jepémo che aikuaa ág̃a mbo'ehára Limpia he'itaha che ha'ese taller temi'o rérape peteĩ aguyje tuichavéva ha pe mbo'ehára Abelardo-pe, Abelardo Ayala omotenondehague ko tembiapo kyre'ỹme. Ha hendive, ajépa pe omomýiva, oremomýi va'ekue, oremongu'e va'ekue, orembokuchu va'ekue, ha'éva mbo'ehára Alcides Javier Torres Wood, ajépa. Hese'ỹ ko tembiapo nosẽmo'ãi kuri osẽ haguéicha. Péicharamo chupekuéra heta aguyje ha kóva ko tembipuru omoĩ pe guaraníme umi ñe'ẽ. ipyahuvéva, ikatupyryvéva, iñaranduvéva apytépe. Opa hag̃uánte ha'ese peẽme chemandu'asemi jey peẽme peteĩ mba'e opavave che rog̃uarã ko'ápe jaikuaa. Oje'e oĩha 6000 ñe'ẽ ko yvy ape ári. 3000 rasami oĩ he'i Naciones Unidas omano hag̃uáicha. Ág̃a umi omanótava apytépe ndaipóri guarani. Guarani oĩ umi oikove arétava apytépe. Ha kóva ko tembipuru ñanepytyvõta ñamoingove areve hag̃ua pe guaranípe. Heta vy'apavẽ opavavévape, aguyjevete peẽme che rendu haguére.